Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков радон хатт байхъуыста адӕммӕ. Ӕрбацыдысты йӕм барадхъахъхъӕнджытӕм фарст раттын кӕй фӕндыд, уыдон се ппӕт дӕр. Министр адӕмимӕ ныхасы рӕстӕг йӕ кусӕнуатмӕ хуыдта дӕлхайӕдты разамонджыты ӕмӕ сын-иу бабар кодта адӕмы тыхстытӕм бӕрнонӕй ӕркӕсын. Уыдоны нымӕц та бирӕ уыд. Сӕ сӕйрагдӕртӕ цӕрджыты ӕууӕнк пъӕлицӕмӕ, стӕй адӕмы хъуыддӕгтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсыны цаутӕ. Суанг ма дзы мидхъуыддӕгты министрадмӕ бар чи нӕ дары, ахӕмтӕ дӕр разынд. Уыдонӕй иу, уыдонӕй иу министр закъоны домӕнтӕ йӕхӕдӕг бацамыдта. Адӕмӕй бирӕтӕ ӕрбацыдысты министрӕн бузныг зӕгъынмӕ дӕр. Ирыстоны сабырдзинадыл зӕрдӕйы кӕй ауды, уый тыххӕй. Уӕлдай зӕрдиаг арфӕтӕ Михаил Скоков фехъуыста, Уӕлахизы бон барадхъахъхъӕнджытӕ сӕхи куыд дардтой ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кодтой, уымӕ гӕсгӕ. Афтӕ, афтӕ ма мемориалон комплекс Барбашовы фӕз саразынӕн йӕ тыхтӕ кӕй нӕ бавгъау кодта, уый тыххӕй дӕр. Уӕдӕ сӕ министр йӕхӕдӕг дӕр ӕнарфӕй ныхасӕй нӕ ныууагъта. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ахӕм фембӕлдтӕ министрад араздзысты дарддӕр дӕр.